Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha cawˬ chehˇ-aw laˇ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ taw yaw laˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ December ha pa 24 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ awˬ pon ngaˬ hui co ha caˇ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka nehˉ 15, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka nehˉ 15. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, venˇbaˆ yaˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, cawˇ jaˇ leh awˬ tehˬ awˬ na haꞈ yuˬ cawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve le? Miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ nyi shu aꞈ kehˉ paw sha jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ sha hteˇ lonˉ lehˬ, Elon Musk tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ dollar 400 billion hk'e paw sha ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw, yuˬ-a ve hteˇ k'o naˉ yuˬ-a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ paw laˇ k'oˆ leh lawˬ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ, cuˇ yiˍ ca piˇ tuˬ, ga piˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. K'o yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi g'a k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ ca hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi, awˬ pa awˬ e pa taw ca hpehꞈ la ve laˇ, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la gaˇ leh ca hpehꞈ la ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui htaꞈ paw laˇ k'oˆ leh paw la ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ pa awˬ e heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw G'uiˬsha geh bon lawˬ leh paw la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve k'oˆ ve chi, yawˇ hk'aw yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo ca paw la ve laˇ k'oˆ k'o, maˇ heˆ. G'uiˬsha miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ htaꞈ hpehˇ peu leh chaw yaˇ hk'a shuˍ ehˍ ca paw la tcuh ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ hk'a shuˍ ehˍ g'a paw la taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ hk'a shuˍ ehˍ g'a ca paw la ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ te, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ ca haiˬ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yawˇ ve a loˍ htaꞈ yawˇ te tuˬ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve maˇ heˆ. Yawˇ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ ceh tiˉ ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ hkawꞈ 38 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Chiˇ mvuh liꞈ 53 awˬ tawehˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma chaꞈ chiˆ le, hk'aˬ ma haiˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te g'a ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ te k'o, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ ve hpehꞈ k'ai maˇ g'a. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ g'a ve lehˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ g'a ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ hk'a shuˍ ca paw la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 34 awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ ve a loˍ htaꞈ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, te ve teˇ ceuˬ leh yawˇ ve kanˉ htaꞈ te biˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 39 tehꞈ 46 awˬ hk'aw lo, Geˍseˍmaˍniˆ hkuˆ hk'aw lo yawˇ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kuiˬ tawˆ la ve chi awˬ suhˍ diˬ hk'e le k'ai ve ceˇ. Yawˇ dawˇ haˍ jaˇ ve hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, A pa-oˬ, kawˆ chi ngaˬ ponˬ k'ai g'a k'o ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ a loˍ taˇ hpehꞈ laˇ, nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon chi miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca hkanˍ pfuhˇ la ve, G'uiˬsha ve a loˍ te ve chaw te htaˇ ceh tiˉ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ taˍ peuˬ. Chi ve awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve yoˬ. Awˬ nyi maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ hk'a shuˍ ca paw la ve chaw, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ yaˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve teˇ hkawˇ lehˬ, cawˇ jaˇ leh awˬ tehˬ awˬ na haꞈ yuˬ cawˇ ve tawˇ hkawˇ yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ aˬ htoꞈ ma ca la ve le? Miˬguiˬ hk'oˆ aˬ htoꞈ ma pa taw chaw yaˇ hk'a shuˍ ca paw la ve le? Venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 3:17 awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ awˬ pon laˬ ve maˇ heˆ, htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ chaw chaweh hk'aˬ hk'e te kaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ htaꞈ ca htaiˍ hk'awꞈ piˇ maˇ g'a. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chaw cawˬ htaˇ g'a ve yoˬ. A sho-eˬ teˇ paˉ naˉ ngaˬ hui yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ ve aˉ k'aꞈ yehˬ k'oˆ ve chaw miˬ k'oˍ duˇ a leh, Awˬ hk'oˆ lo awˬ tehˉ te-a leh yehˇ ve pa taw, oˇ htaˇ iˉ kaˆ yehˇ ve aˉ k'aꞈ yehˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, g'aˆ teˇ hpaˍ chaw chi aˉ k'aꞈ yehˬ k'oˍ hk'aw ce loꞈ-e ve, g'aˆ yehˇ teˇ hpaˍ ce loꞈ-e k'o, g'aˆ yehˇ teˇ chi teˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ tawˆ la tuˬ te maˇ g'a. G'aˆ maˇ peuˬ, g'aˆ yehˇ aˉ k'aꞈ yehˬ hk'aw ce loꞈ-e ve htaꞈ tawˆ la tuˬ te maˇ g'a. Tawˆ la tuˬ k'oˆ ve chi a shu te g'a le. Chaw yaˇ ceh tiˉ le, aˉ taˍ hk'oˆ le, hk'awˍ law laˇ, puˇ k'oˍ laˇ, hpeh deu-a leh mawˇ yehˬ g'aˆ chehˇ kuiˬ lo k'ai-a leh, oˇ g'aˆ yehˇ aꞈ g'aˆ keu-a leh chiˇ taˆ leh awˬ baˬ awˬ yuˬ tawˆ piˇ htaˇ, g'aˆ yehˇ chi teˇ hpaˍ aˉ k'aꞈ yehˬ k'oˍ hk'aw lo ponˬ g'a ve yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ te ve venˇbaˆ ponˬ maˇ g'a. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ tuˉ tanˇ ve k'oˆ ve chi ve kaꞈ, to nuˇ to shaˆ ve awˬ suhˍ yuˬ leh teˇ hk'awꞈ le le g'a tanˇ ve pa taw ponˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ ve awˬ suhˍ te leh teˇ pawˆ ceh tiˉ tuˉ tanˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve a shaꞈ tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'a shuˍ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ tanˇ leh htaiˍ hk'awꞈ tanˇ laˇ peuˬ. Venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve k'oˆ chi awˬ tehˬ awˬ na ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, venˇbaˆ chi htaꞈ ponˬ g'a k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ leh, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve le. Mehˉ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 19 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo Saˍkehˇ ve yehˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo mehˉ k'ai ve, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw, G'uiˬsha laˬ ve mvuhˇ hpeuꞈ laˇ hpawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ G'uiˬsha laˬ hkawˇ kaˇ leh oˇ suhˆ cehˬ hk'awꞈ nawˉ ca vaꞈ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ G'uiˬsha chi awˬ chaw yaˇ maˇ mawˬ pa taw, chaw yaˇ awˬ nawˬ hk'aˬ lo le k'oˆ leh na ve yoˬ le. G'uiˬsha awˉ lawˉ peu g'aꞈ ca ve, chaw yaˇ awˬ nawˬ hk'awꞈ chehˇ a le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui suhˆ cehˬ hk'awꞈ nawˉ hpaw vaꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le ngaˬ hui awˬ k'o nyi hpehꞈ leh nawˬ aꞈ nyi maˇ g'a k'oˆ ve, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ daꞈ jaˇ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba jaˇ pa taw chaw yaˇ venˇbaˆ te htaˇ ca mawˬ maˇ g'a. Nawˬ venˇbaˆ cawˬ tehꞈ a shu k'oˆ ve le, ngaˬ taˇ caˇ k'oˆ ve iˉ shiˍ chi caˇ ve laˇ k'oˆ ve, yoˬ nawˬ ngaˬ te hpanˍ laˇ ve miˇ ma caˇ yuˬ caˍ laˇ ve k'o, yaˇ miˇ ma aˬ htoꞈ ma taw caˇ le vuiˬ caˇ, caˇ hpehꞈ awˬ k'oˆ la leh caˇ ve k'oˆ leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ pa sheˍ daꞈ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ mehˇ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve aꞈ chi ve htaꞈ g'aꞈ ca tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Hkaˍnanˍneˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve yaˇ neˇ geh ve aꞈ ciˉ g'aꞈ k'oˬ la tuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ceh ca tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaˇ ehˉ ca tuˬ ve, ca tuˬ teˇ hpaˍ hpuiˇ aꞈ caˍ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, Hkaˍnanˍneˆ yaˇ miˇ htaꞈ yaw piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve chaw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo mehˉ k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca tuˬ laˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ g'aꞈ ca la ve G'uiˬsha. Awˬ kaˍ awˬ nu g'uˇ k'oˍ pui ve awˬ liˇ chaw G'uiˬsha g'a g'aꞈ ca ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha chaw ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ g'aꞈ ca la ve G'uiˬsha. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ g'aꞈ ca la leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ maˇ nawˆ hpaꞈ tawˇ veuꞈ a ve yaꞈ awˬ tan shaˍ guiˬ k'uˉ tawˇ feuˉ piˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve yaꞈ taw kuiˬ hk'a peu-eˬ, naˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ pfuhˇ leh ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve veuꞈ k'aˇ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ feuˉ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw, mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca tuˬ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ hk'a shuˍ g'a paw la taˉ ve, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ peuˬ, g'aꞈ ca taˉ peuˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ hk'a shuˍ ca hpehꞈ la ve lehˬ, shu yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ mehˆ, yawˇ shu awˬ pon kanˉ te tuˬ awˬ ceˬ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 28 maˇ k'oˆ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 45 awˬ hk'aw lo k'oˆ maˇ k'oˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo ca paw la ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le, chaw yaˇ ve awˬ ceˬ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ ceˬ k'oˆ ve chi awˬ shehˍ hpaˇ ve mawˇ ceh hpehꞈ ve. Awˬ ceˬ k'oˆ ve chi yawˇ laꞈ sheh hk'aw yawˇ ve tehꞈ k'oˆ tuˬ ve teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Yawˇ ve a shaꞈ, yawˇ ve kanˉ te ve, yawˇ hk'a te g'a ve hk'a peu-eˬ awˬ shehˍ hpaˇ awˬ bon ceh tiˉ hpehꞈ ve, yawˇ ve teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ ceˬ te tuˬ laˬ ve k'oˆ ve pa taw, yawˇ ve teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e ceh ceh le k'o, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ oˉ k'oˍ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ceˇ. Heh hpuiˇ neˉ awˬ k'oˍ cawˬ, ngaˆ awˬ hpui cawˬ k'oˆ ve le. Chaw yaˇ awˬ yehˬ cawˬ naˉ, ngaˬ oˉ k'oˍ taˍ kuiˬ g'a maˇ cawˬ, ngaˬ awˬ chehˇ kuiˬ g'a maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ, chaw yaˇ geh lo yaꞈ la leh awˬ ceˬ hk'a shuˍ na yuˬ leh te pa taw, yawˇ ve teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Yawˇ hk'a te ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ bon ceh tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve hkui sheh htaꞈ kaꞈ tsuhˇ piˇ ve, nawˬ hui kaꞈ awˬ hoˉ te gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'o awˬ ceˬ g'a te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ piˇ taˍ ve. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te tuˬ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ ceˬ ve nyi ma cawˬ la tuˬ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve nyi ma cawˬ la tuˬ awˬ pon awˬ ceˬ ve nyi ma, shu hawˉ chehˇ gaˇ ve nyi ma lehˬ, G'uiˬsha awˬ pon k'o, awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ piˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ meh. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve k'oˆ ve chaw, Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ lehˬ, yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon htaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chaw yaˇ htaꞈ oˇ hk'e ve awˬ bon piˇ tuˬ laˬ ve ceˇ. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ k'o chaw yawˬ ehˉ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve ceh tiˉ meh, yawˬ ehˉ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ te piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, chaw yaˇ chi awˬ to nyi ma co ha k'oˆ ve chi shehˆ maˬ shehˆ maˬ cawˬ taˍ ve chi pa taw, chaw yaˇ ve co ha teˇ maˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve maˇ heˆ. Awˬ to kaꞈ nyi ma kaꞈ co ha kaꞈ hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ ve a shaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve awˇ teˇ chi nyiˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, awˬ viˇ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve aˉ htaw hk'a shuˍ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ awˬ bon g'a ve hk'e, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ kaꞈ te biˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, bon maˍ ve lehˬ nyiˇ chi ka naˉ te tehꞈ teˇ chi shehˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o g'a tuˬ ve awˬ bon k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ tiˉ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ a ve teˇ yanˇ, na yuˬ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma sha piˇ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ biˇ la ve, chi ve awˬ viˉ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve k'o, G'uiˬsha ve aˉ htaw cawˬ chi hk'e ceh ceh chaw yaˇ htaꞈ awˬ bon piˇ g'a ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ hk'a shuˍ ca yaꞈ la ve k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma pa taw la le k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi lehˬ December pa 24 nyi shawˉ pawˍ awˬ hk'aw 25 nyi Christmas awˬ nyi tehꞈ shawˍ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, Christmas maˇ gaˬ sheˍ ve vuiˇ suhˍ teˇ nyi Christmas Eve tehꞈ k'oˆ ve, Christmas htaꞈ law haꞈ yuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a yaꞈ la ve le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ, mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ, awˬ ceˬ te tuˬ awˬ pon leh ngaˬ hui htaꞈ biˇ lawꞈ ve a shaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ la leh, paw la taˉ peuˬ, piˇ kaꞈ piˇ la taˉ peuˬ awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, maˇ g'a sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ hto piˇ leh, chi hk'awꞈ ve Christmas ve awˬ yanˇ chi htaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ te biˇ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ leh, ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh ga laˇ ve haꞈ shaˉ laˇ ve teˇ ceuˬ le awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehˬ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ. 2024 hk'awꞈ ve December pa 24 nyi Christmas awˬ g'uˇ suhˍ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a g'aꞈ mi la peuˬ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la ve taꞈ leh mvuhˇ hpeuꞈ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ Christmas ve pawehˇ awˬ pon ngaˬ hui g'a gu g'a te tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laiˉ moˍ yehˬ k'a laiˉ maˬ gu chehˇ hehnˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Hk'a te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ tiˉ te puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui te ve Christmas pawehˇ chi G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ shu g'a mawˬ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Christmas ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw, a shaꞈ mawˇ peuˬ ve chaw mawˇ awˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ cuˬ shi hpuˉ hko nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve hk'a biˇ piˇ laˇ leh, pyawˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma hk'aw hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon kaꞈ naꞈ laˇ ve hk'e, nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon kaꞈ naꞈ laˇ ve pa taw, Christmas ve awˬ yanˇ hk'aw lo ha lehˬ ve nyi hk'aˇ suh ve hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ zuhꞈ kuiˬ lo tu la leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ peuˬ peuˬ taˇ taˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ hk'a peu-eˬ teh baˬ taˉ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, Christmas pawehˇ hk'aw lo loꞈ-e g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn shu htaꞈ hk'a dehꞈ hto piˇ leh, daꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ ceuˬ le le hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la cawˬ tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw, teˇ nyi ma uˉ peunˍ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htehꞈ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ, awˬ meꞈ cawˬ piˇ. Ngaˬ piˇ htaˇ hk'a gaˬ miˬguiˬ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve mvuhˇ hpeuꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ, awˬ meꞈ cawˬ piˇ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh ha lehˬ k'a muiˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ htawˇ ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha, G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve, mawˇ k'aw caˇ yawˇ leh chi mvuh maˇ peuˬ taˍ. Yaˇ hpu htaꞈ piˇ htaˇ hk'a gaˬ miˬguiˬ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve